Weh, halo guys, kembali lagi di channel gua Lana. Di sini gua bakal bikin, lu tau nggak ini apa? Di sini ada ikan cere. Gua tadi habis nangkep ikan cere nih. Di sini gua mau goreng tepung guys. Gimana rasanya ya? Aduh, lu penasaran kan? Oh iya, di sini gua mau kasih dulu nih proses penangkapan yang tadi. Check it out. Halo guys, balik lagi di channel gue. Ini gue lagi ngambil ikan cere. Ya gue mau bikin ikan cere ditepungin. Oke, ini prosesnya ya guys. Nanti lu angkat ya jaringnya. Angkat jaringnya gue usir. Ya udah lu bilang gue kalau mau angkat. Pas mau angkat pas udah tahu. Ada nggak? Angkat. Oh iya lo dapat. Iya banyak. Boleh juga lu jing. Nih guys. Mana, Nih. Gue udah apa? Dapetin tuh ikannya, oke? Sebagian. Ini baru sebagian. Nih, gue nggak butuh tempatnya. Nggak bawa anjing. No, plastik gue no botolnya di keranjang gue Ini baru sebagian guys, oke. Oke, langsung kita bikin yuk, langsung aja. Ayo, ada yang jatuh. Ayo ikut gue ke dapur rekaman. Ya seperti biasa di sini gue udah nyiapin tepung terigu. Di sini kita mau goreng tepung lagi, oke? Langsung aja campurin semua dah.
ikan cere yang tadi gue goreng, cere tepung. Coba kita lihat ya, buka. Gila, aroma-aromanya enak nih. Kita coba dulu. Panas. Anjir. Yuk kita makan. Anjing. Mana nih ada ikannya nih? Biarpun dari got enak loh. Bener. Ini makan, apalagi makan pakai nasi nih. Kenyang dah. Serius. Gue lagi lapar lagi kan, cocok banget. Mau nggak lu? Gila. Enak banget nih. Nih, cupeng. Oh iya guys, jangan lupa ya buat bantu like, comment, and subscribe. Oke? Kalau bisa, selesai juga videonya.